Ah! Hello Chicago! I speak Hawaii! Gorilla K2, the International Security! That's a work, Hawaii! I left there, I got to America, I am taking a train, I am taking a train, I take a drink, and I drink... Ma che lingua parli, oh! Di che? Chissà il Fabbro? Ma datto chi ami, oh! La Terni? Ma sei impazzito di...